sindjen. Jieda Dach Beeset doonen. Daut deed ekj uk mol emma wada. Hab aul soo foaken jeprooft. Ekj feel mie soo schuldich. Ekj feel mie soo vedomt. Dee weeten, äare Sinden sent vejäft, oba dee sent nich frie von de Sind. Wäajen waut nich? Du vejatst de Sind nich, soo aus de Herr deit. Dee sajcht, ekj woa nich mea aun äare Jesazloosichkjeit denkjen un de doodje Woakjen, dee vejät ekj von. Vejät du doa mol von. Vejät doa mol von, daut du jesindicht hast un daut du een Sinda jewast best. Sie een fria, heilja Kjint Gottes, nich een vejäfta Sinda. Daut stemt soo krakjt met daut, de Lia, waut doa jeprädicht woat von vejäfte Sinda. See sajen bloos, ekj sie een vejäfta Sinda. Waut meent daut, wan du sajchst, ekj sie een vejäfta Sinda? Keep sinning, daut es waut du sajchst. Because miene Sinden sent vejäft. Klikjt junt daut? Du hast diene ieejne Seel, dien ieejnet Fleesch de Frieheit jejäft toom sindjen, wäarent du een vejäfta Sinda best. Wäajen daut es je enne Wäaj vejäft. Daut es enne Wäaj vejäft toom frie woaren. Daut es enne Wäaj vejäft, toom daut du kaust opphieren met de Sind. Wäa well aun een Gott von Eewichkjeit to Eewichkjeit jleewen? Wäa well aun een Jesus jleewen, waut miene Sind bekjeem un ekj still läw doabie? Dee es daut aul bekomen. De Mindset von met aule Dach vedomt feelen. Weetst du waut, ekj räd nich to dee, waut mootwellich en Sinden läwen un dee jlikjen daut Sinden läwen. Oba fa junt, dee jie jieren wellen frie sennen von Sind. Du wurscht soo jieren mol wellen. Ekj feel mie soo schuldich un ekj hab et wada. Vejät mol von de Sind, wiels Gott haft dee aul vejäten.